Assalamu alaikum. D'abord comment une vidéo type que si bien bon les que ça me rate. Vous regardez type souvent dans l'air, y a bon les ingwe, y a bon les ingwe. Il t'en faut le côté ça. Zaman vidéo na kam ni amra malazam ni réseaux sociaux ato. Amni roman attaque personnel amni Black Nadia vidéo na katima amni Black Nadia amni rotop ko vavi flasbi na atima ndiam pedani ngano zandine quoi zameta Black Nadia zengi toku tena ulumbelu mbo ulumbelu zengi sra zengi ko turo ma pas tout ça interne quoi. Ça met Black Nadia non ça tout c'est quoi. C'était baka umbelu mo baka skati. Sim tout faux. Ça sim tout vi radini. Zama mbara no Black Nadia zingi fairez ngambe kono. Tie kono ro japeu artista jab tisti alok tisti ti alok. Maireza no Black Nadia. Maireza ranabavi. After ti one no Black Nadia. My reason no Black Nadia ziskan fara ni asazu. Karato ne miasa yuko no ni artista no yu asazu vulomo nozu velu tenga nozu. Keza kambaru kono zand Black Nadia anoko itandi hulu. Amra do socioti. Itandi un commentaire nous dans les deux sociaux. Ano rerka, ano tafa montenga pour rien. Problème tika baka Madagascar baka rekifu. Izi kofan isi uluingi nati. Fan vure hinulu. Natra yan ni vure hinulu. Atsikati. Mbalanangu na nampon talua. Tamila dama seva tang tamrona is tang. Fanis nati. Chatsika na murmul nati. Njenga hari. Fanangambele tsika yetu. Mandalu. Fa azatore yan ko nati. Fan vuninulu. Reyan nati ni vuninulu. Maru karaza mafatulu. Msima tumbunul mesu. Mismati mina pozon, mismati kabalunga ngari mnareti. Amni ratup kuvavi nati. Malayelo tena maulumbelu fo chantena nang bota fayingna. Malayelo tena mvatranan chantena nang bota vatan. Fo in mapalelo tena na mano merka miengam no merka mtukika no zgolosu. Timetsima ina kin kantena malayelo tena. Mu maulumbelu. Fa I Black Nadia ti atondo kukufa. Ko Black Nadia neti na heiz na pude fainga na pude fainga ni zanding fatsi hei mtsinjanga ari família ngatika iz mbumat zambu mate no mbumat ule jab mande pala turu. Atsika jabti zen memang commentaire banga sa saulu. Zen ombo tsaku vava samani ndayu. Oze mati fuono yu. Fa ulu mande pare ni handan. Asa zenga sira yu Black Nadia. Mbara o panyinzi kituzuru wafara. Les chiens à bois caravane passe. Amblafu izu maumka, amblafu izu mvuna tivulaifa asanotova. Ulsimatko chamyandan. Ulko fanati. Handan. Fachulu mati o ni vure nulu. Atika baka mbara mkure yansi karaya tsika Madagascar baka. Natra yani ni vure nulu. Natra lani contran. Kofani sul nati. Lan contranaz. Fatsini vure nulu. Contran.
contranany tampity. Kofa tampitry contrat anao zao koa miasa tampitry contrat afakasa tampitry contrat anao amin'igny maty anao mipody amin'ny tomponao koa amin'ny olona nanamboatra anao fa irana bavy ty dako anao rango marandrainy za mahita tseky via Black Nadia ty amjaly izy hitandroa obrako anao mitomoagny io zandriko anao koa agnirika olo abo tandregny olo abo zandrinaka Black Nadia anao tsy mandeha loha. Ni mapalahelo koa lang Black Nadia maro izao izy ny sarabady izy am kabaro raha ataon'olo na avy amin'ny rafozany jiaby izy na pisarandro zany kanana za kambaroko anao zandroko simple fo izy koa fa nisaraka tsy anjaranao zegny koa fa nitandregny olo izy azonao nitandregny olo izy zandrinaka Black Nadia vadinao koa nitandregny olo dikan'zegny anao tsy tiany azonao mety fa mitady raha hely zegny izy ialany anao mety misy fanazo angovo izy mety misy olo tiany koa ataoko ambadika agny izy nandeha anao mbala geny mbala matanjaka anao tsy endriky matoe koa nialany mbala misy olo makaty anao ry aza atao tsapa firiny lehilahy niaraka aminao nisaraka aminao zegny aza magnamia nanambady anao teo azonao babanzanaka anao reky vo lehilahy igny aia izy saraka nanambady koa anao niteraka zanaka anao reky la ia izy nisaraka da azo mbela misy anjara anao agny zandriko aza kivy Black Nadia fa fiainagna karaha io mama aza atao raha mampadécourage fa anao anday tandregny olo amy radio social la niasa aby io na hany hoandreo tsy hitandreo anao sahiragna amindreo io ninao tsy mandeha iranao ataova fitadiavanao ataova za tsary nagnano vidéo nikasika anao za baka tsy magnano vidéo io fo za fatanao za matantraba koa za baka tsy mijery olo magnasasa zegny igny tsy dika aminakabaka olo magnasasa saiko ya zay boka aminaka anao magnasa mamako mamanao koa saiko magnasa babako babanao koa saiko vita io tsika vadriny kekitry rangoto fa zo zegny raha vitako zao zegny Black Nadia tsy vitanao anao tsy mitovy zegny olombelogno anao misy foafafa zay ty misy foafafa na matsikary misy foafafa ty misy malahelo za hitanao mitomoagny hitanao fa tsy haiko ataoko zegny intiny mety vitako fotony izy ty baka radio sociaux ty atsika olo joby tegna mamatsampo aminany ty mamatsampo amy radio sociaux ty lera olo igny hitandreo fasafasa ireo miaro lalagna ireo tsisy raha vitandreo amin'olo igny fa olo igny lavitro à distance anao mahita rovorako aminao zegny karaha ireo i masaky anao efa lera fanojranao fasafasa tsy sakiny mitambo toety izy mahita anao tomboko meso magnevanareo io baka tomboko meso amin'ny vava fô mba fa egna anao tombogna meso naty anao zany namona anao ya fa anareo io miady amy tany malemy Black Nadia volagny rango nagnano la mozika io izy mijaly zaho izy tena mba olombelogno tonda tomobily zaho izy atondro diamala izy samborigny zaho ampidirigny velon izy raha tsy heny ao tadiavandreo kofo izy tsy décourage zaho izy magnano la mozika fo zaho volagny tsy ampafiriny nandalovanao zay Nadia alifasa fo la mozika anao raha tompoko vavy naty tsisy olo namono izy avy amy koragna anao mbiboaka fo ny marigny anao na ela na malaky fa mitady bezy ro nagnanira igny boka aminaka napalaza izy anao merci mazava voligna anao zegny fa ny marigny tsy mba maty
ny mariny tsy mba maty mampalahelo raha tondo Black Nadia mareza anao zandrinay mareza anao Black Nadia mareza aza décourage anao mama amin'ny asanao ataova asanao fa asanao mpagnamia rotsorotso vahoaka fa le olo aby tsy maintsy misy raha karaha reny Black Nadia na Jesosy tambony tany teto tsy olo karaha anao io Jesosy zegny tsy karaha za ino nataonao Jesosy zegny ivavahan'olo jusque amindreo Jesosy olona lefa irikan-Dragnahary o iro ino nataotsika izy ny popopoitsika ndraiky tsy nadigny doko amin'ny monde ity natao fantsiky jiaby pepegna kolo lampilandragna kakazo popopogna karavasy efa irika nalefandragnahary o iro mahendragnahary aby io irika nalefandragnahary ny popopoitsika teto ndraiky naty Jesosy itraka anao olo matifitify hely olo tsy refa olo miremirigna tena ty anao reraka koa tandregny olo maro profeta nandalo teto atsika olombelo fo nanafiky ro jiaby tsy tantindreo niegny amin'ny donia ty itsika anao zegny artiste hely karaha io maivaivo andreo mikepakepa anao fa solution nano simple fo aza tandignesina aza jiregna anao koa tiady amizao tanao zay nagnano radio zay nagnano napalaza zay amin'ny radio sociaux ty mama anao baka amin'ny artiste napalaza anao fa zay napalaza zay atony volagna ko nitandregny olo za nanao tsy nahe za zay olo waya miako izy ty atsofina tiny maso tainany agny izy koa kadro izy mangigny nataoko forana-padoa za ino mi raha tsy nataondreo za teto sakoloa ia jireko fata ia za miasa loha zy fa izy marina anao viavy tsy mitovy moralinay tsy tafaboaka za zao mifarina ia za zao France taratasy vazaha nazoko za koa mitandregny olo za girengo teo ke zakambariko anao zandriko tadiavana matsara anao za zao Black Nadia fa tsisy olo jireko za zao Black Nadia tsisy olo asakoloa zegny olo mitokika aminaka za mitokika aminany olo makatia za makatia fa tsy makatia za fa tinany fa za fa tafaboaka azinao hoe karaha zegny koa ataonao zo io zay olo makatia anao asany zay olo tsy makatia anao oseny aza jiregna fa radiava raha azahoanao fiaignanao magnamboara raha izavanao venir any zanakanao fa olo koa naty tsy nivonin'olo fa nalain'ny tompon-Dragnahary izy za ho maty anao miza za io koa ho maty fa tsika samby amiandratsika fa tsy hoe zegny raha tompoko vavy naty ataonareo Black Nadia namonina ino tsika magnaraikiray impossible si possible Black Nadia avita andeha morokoro fa amy tsy fitiavanareo izy Black Nadia comment zegny hoe Black Nadia magna zegny hoe non ireo magnano lamuzique koa mazava tsikatsika tsara ireo io tsy miady ireo magnano base Black Nadia tsy nagnano ndraiky tasimena Big MG nagnano ndraiky naedgy magnano ireo jiaby io anareo zegny mahazo olo tianareo volagna mahazo olo tsy tianareo injononareo petrika olo igny loko aminao zegny zay ny magnano izy fa tsy olo jiaby tsy olo jiaby amy radio sociaux ty ndraiky ny ratsy atazahoanao avagna atazahoanao namagna aty koa misy olo tsy manjary
Aty misy olo mampiady olo agnatin'ny tiato. Anao koa volagna olo. Volagna raha hainao. Volagna raha hitanao. Aza mampivolagna sary. Mampivolagna sary boka anao. Ambila. Ndragnahary mitsara ro. Black Nadian ratsy va. Azoviny ratsy. Faut pas juger quelqu'un. Commencez par toi-même. Azonao zay. Anao ty faly ankaratsolo. Mais anao maloto. Non, za tsy tiako raha ataonareo Black Nadia io koa. Azonao zay. Mampalahelo koa. Magnangy izy tanareo magnangy. Magnangy tsy mitovy fotsika lehilahy. Nandrangarina namboatratsika. Lehilahy nataony fo maventy. Magnangy nataony fo madiniky. Olo koa naty. Ndragnahary namony izy. Izy mo olo naty ni tre Black Nadia orogno nany. Ndragnahary nany nangala izy fa tampy limitinao mandeha tany hafa koa anao. Raha koty natao atsika misona magnano cotisation tsika ama mastara tsika izy amin'izy nagnambela talenta teto zay n'olo mafoe magnano enveloppe magnatsika amin'ny la famille. Fa tsika tsy manindry namagna ore ihany namorika izy n'importe quoi. Tsy normal. Izy natike. Nagnino matao Black Nadia namony izy. Black Nadia mampamono olo. Fa Black Nadia mpagnamboatra olo. Non, zay le raha tsy tiako koa. Aza foroforonareo Black Nadia koa tsy tianareo izy ambilay izy. Ambilanareo Black Nadia mijaly nazy. Ambilanareo izy am problème nazy. Ne problème nany fa mahampisy ampidiranareo hafa koa izy. Fa rantsaky biabo tafamontegna ina poison aminaty. Zay doko raha tianareo. Mangataka amin'izay tafagnano zegny izy. Mare loatra problème. Raha teo sosoty tsy zakatsika olo jom fa dy foire tsika azony izy ty. Zay n'olo foire. Mila magnatakitaky olo, mila magnasasa olo, mila magna io to. Za tsy mankanikany amin'olo. Za tsy olo mankany aminaka za mankany aminazy. Olo magnasa za magnasa izy. Olo mitsokoliky za mivolagna izy. Zegny ataoko. Ko tianao za iaro raiky anao tsokoria za fa tsika miaro edy. Ah non. Atsika vraiment tanao ça va pas non. Que io avy sanaga Black Nadia. Tiako anao. Tiako diaby. Za tsy tiako. Que vidéo zegny ni marigny baka atsika jo vadika tsisy marigny fa ni marigny ndesiny place B ni marigny nindesiny agny nindesiny nody amin'ny amrangnary agny ni marigny atsika tsisy mahe fa atsika magnano attaque personnelle amin'olo tsy tiatsika. Io è spécialiste atsika baka magnano attaque personnelle amin'olo tsy tiana. Place B tsy nivoleny Black Nadia fa lany contre anazy. Mangataka aminao anao raha tompoko vavy mahazo place tsara anao amin'Dragnahary agny manintsinintsy manaranara. Fa tsy hoe ny falosoanao mamparavoravo. Fa anao loso ny alamboetry ny tavela ato. Tsisy olona ebaka anao igny andreha. Izy koa anao igny andreha anao igny naboakany ataloloha zegny histoire jiaby nandalo. Fa tsisy olona fatsaly nagnonkono. Ya tsisy olona loso anao niady olo jiaby ato na insisika olo mahay mamorogno zay raha tia forony. Aza ataonareo karaha io ny namatsika fa marary nany marary tsika jiaby. Anareo zao tsy tia izy fa zay tia izy. Zay tsy magnavakavoka. Tiako Black Nadia, tiako raha tompoko vavy. Tiako artiste jiaby.
fa ro amin'irandreo io karaha nagnano hira koa Big MD ndraiky ex-nany atsika mirato soso ty fony mampiatony ro magnano bezy iro magnano raha mampalaza ro aidiam-bola amindreo azonao zay atsika fo mahay magnonjo apetsika raha jiaby ty changeantsika gauche ataotsika droite ataotsika gauche na lamboetsy raha jiaby izy na raha fafaty mba atadafatsika hady fo ambela avany mandevigny zanakandro mampandiza amy tany misy izy fa aza kotsikotsoatsika izy zao ataotsika wali tsy agnampody fahignana vavatsika iezika olo mivavaka izy magnamia place tsara andriany fa tsy maloto aza ataonareo godra olo madio mila ataonareo tasy anareo mandragnary aza toa karaha zegny olombelo fa marary nany mararitsika jiaby Black Nadia antsika igny afitra anakatanao mairezanao Black Nadia jusqu'à fana fa ny mariny tsy mba maty ela ny ela mboka fo ny mariny hita fo ny mariny ino moary moa nafatara tompoko vavy ny voren'olo va nalendragnahary ino aretigny nany nafaty izy hita ny mariny koa mbaranareo aboaka ny lafaminany ny mariny hitatsika fo ny mariny fa azaosy olo ko naty reany namoriky izy tsy karaha zegny olo ko naty ndragnahary nangala izy fa tsy kaza mandeha mandoto olo tsy maloto lamban'olo madio hita atao tasy non tsy normal zalahy mampalahelo zalahy zay malahelo no taky maolombelogno zay tanao tsisy olombelogno vita lafitra zegny anao misy défaut za misy défaut olo jiaby misy défaut fa namanao aza lotovigny olo tsy maloto ambelandragnahary mitsara atsika anaza mitsara za anaza mitsara reano ambelandragnahary mitsara atsika ndragnahary nampanavy anao eto ndragnahary nampanavy za eto ndragnahary magnadoso anao eto ndragnahary magnadoso atsika eto izy tompony fo mahe fa namanao aza lotovy raha tsy hainy namanao gauche à droite andeha lotovinao malahelo fo ananjy mora ne makaratsy olo e mora ne mivola olo tsy manjary fa le raha igny zay ko ataon'olo aminao marary anao raha ataonao amin'olo igny anao mansaly me mancommentaire manolatra anao izy igny ataon'olo aminao marary anao fa anao igny mila faly magnano amin'olo raha ataonao amin'olo igny ko ataon'olo aminao mamparary aza atao amin'olo raha tsy tianao tiavany namanao tatra ny tegnanao ho soratra masina raha koty nataotsika magnolokolo ny avatsika tsika mampatanjaka ny avatsika tsika magnamia moraly la famille atsika magnamia hely la famille nazy mama ndraiky baba re mandrenany fa tsika tsy mandeha mandoto Black Nadia tsy mahay fandrendraha ny volagna hita presque 3 jours zay zany kaiky izy nahazo izy marary izy hoy za tsy nahay izy marary hoy izy anao zao tsy tiako kanao kaiako nandefa participe zaho izy ny kaiky zao kovondy zaho izy zavanareo izy hoy izy fa marary zao kovondy ny kaiky zegny marary marigny izy kaiky anda hoy izy tsako 2 jours izy naty hoy izy zana regny sora yaho izy la réunion hoy izy nagnano vidéo hoy izy zana regny izy amy tourné hoy izy na regny izy natsa petry volagniny maza olo nazaveny le raha fa le olo tia izy mitandregny raha volagniny fa le olo tsy tia zata makaratsy izy ny makaratsy atsika olombelogno gravy atsika gravy fa izy Black Nadia mairezanao zanjinay Black Nadia mairezanao zanjy Black Nadia maireza jusqu'à farany ataova asanao fa igny naezan'olo anao na Black Nadia ny hira
vadinao niala anao izy asakasaka anazy ny tsara anao tsy nagnano ratsy izy anao tsy nandroaka izy fa izy nandray mbola ho hitany ny marigny mbo hainy ny marigny mbo hitiny anao tsy ratsy fa ny olo makaratsy anao ny ratsy izy koa nandeha asakasaka anany izy androko aza taona pone mampamony tegna anao maty makoa volagna misolo makoa na likidibe fa nalaza be tanao likidibe nalaza ena tondro nini tifirindro naty itika anao mba artiste madinidiny kely hoe tsy endriky stara anao tsy stara baka a Madagasikara baka tsy stara fa olo mihira misy iny likidibe stara mbala tifirindro naty itika anao artiste madinidiny kely karaha ataonao io aza atao mampadécourage anao tadiava tanjona anao tanjonanao fo zahava zandrinay matafaboaka anao matafaboaka ire zanakanao laza anao apetrafanao za mandeha mandinikolo zay olo makaty anao zay tsy makaty anao tsy kabaronao fa kabaronany tompony igny ke taparan'izany vidéo ty hitanao malahelo zay za fatanao anao nde tomoagny amin'ny vidéo io anao renaka ino nde tomoagny anao amin'ny vidéo io amin'ny vidéo anao tomagny oui tsisy dikany tsy solution ino solution tomagny amin'ny vidéo ty ino tomagny anao io nino tsy hoe tomagny ina kadalako fa ino solution tsisy dikany anao tomagny tsy mavita miregle problème no ambilaro mivolagna zay raha ty volagna anao mivolagna aro mangina anao tava vojaninao mosala anao mandokisa minana c'est tout tomagny amin'ny vidéo hafa baka fitomagnyizina anao koa moa tsy mitomagny tsy hita tsy mitomagny anao koa moa tsy malahelo boka tsy malahelo ino raha azotsika ne mamaritsapony fo e tanany marigninao sisy ratsy nataonao izy anao mahay izy misy ratsy nataonao izy anao mahay izy ambilazy olo ty volagna mivolagna fa marigny tsy mba maty zay ny finition farany ny marigny tsy mba maty ndragnahary mitsaratsika fa tsy anao mitsara za tsy za mitsara anao tsy anao mitsara rehany ndragnahary fo mahay izy mahay koragna anazy fa namanao za tsaratsaraigna fa maparara izy karaha zegny afo tsanakatanao bigopy courage Black Nadia mahereza la famille ratopoko vavy koa misy volagna anaka diso tio apaitsia za fa tsy volagna anaka agnarianareo za koa misy tsy marigny apaitsia zay volagna anao tsy narigny fa tsy zy ndesigny ialanareo zao o tsy tiavanareo za ndraiky na tsy tian'olo tsy lamijery tsy tian'olo za ndragnali nagnamboatra za ty tsy tia za fa ny tegna mampalahelo za koa olo pa ndragnahary oui zegny tsy tia za malahelo za ty faela za tsy tian'olo manava France ty fo za ty rambo depuis fa tsy tian'olo na olo niteraka za fa tsy tia za tsy nasiako sira fekiny mbala za fitafaboaka qui risque qui gagne allô fou faut pas regarder le derrière il faut regarder devant fou azam zafara non fa na ko zafara no tavela ke zegny avako Black Nadia bisou no big up no courage andinay fa si olo ndesno apa a décourage no atova tsara ira no ni loso mandia ampiadanagna tsara zandrinay mahazo paradisa mahazo place manitsinitsy manaranara anao bisou olo jiaby bisou big up merci anao jiaby za partage anareo vidéo mbo avy amin'ny Black Nadia za barabara amin'ny personne agny vidéo mikasiky Black Nadia ampitiavana fa tsy amin'ny izy alako koa merci